Мархабат, мен Рустам Нұрыев. Бүгін 12 ноябрь, ғылым сираттағы Вики дәрісте. Шылайбыз, мен сізге бүгін Вики датаға еніп, оның үшін мен үлі баш беттегі Вики датаға күсе тұрған талданмаша күсе. Хәм Әбиялер районының ауыл советтарының есімдерін башқұртшаға тәржіме етірді. Умен, бүтін ауыл советтарының башқұртшаға, есімдерін башқұртшаға тәржіме етір керек. Әм, ненде ауылдар оға енгенін вики датала жазып шығар керек. Бұның үшін сервис запросов аша башта фильтр қайлап ала, фильтр аша қайлап алабыз. Барлық википедиялағы ауыл білемелерін вики даталағы ауыл шығарды. Әм, бізге Әбиелі районына қарағандары керек. Егер ikincisi районда алағы, әдім районда сығарып бересек. Әм мұна бұл түймеңіне басып, айлап алағы. Мұна біздің Әбиелі районда 4 ауыл советі ішленген, олардың есімдері көрініп тұра, башқысыға тәржіме етілген, башқыларындық тәржіме етілмеген, ам ауылдар бір кептілмеген олардық көрінмеш олық, Wikidata элементінің номері көріне коды. Сабыт. Уран ғыла ол сәбетті. Башта тамғағымыз кертеді. Башқұртса несек бұла. Қарай біз бұның үшін мен ашып қойған административ территориал бөлінішінің білшіме кетабын. Уран ғыл. Дөресі деп жазуға керек. Уран ғыл. Советы. Бұнда мен жазамын Башқұртстан Республика Әбиелі районы ауыл білемі. Мұны мен қатерден алдым, қатерге алып қойғамда. Қандырып қойдық. Хәм ауылдарды бір кетемін қазір. Добавить утверждение, административ, рәвіште бөліне. Әлбетте Буран ауылы болайынды. Әбиелі районының. Үдеге, ауыл советінің үдеге келеғі ауылдар. Исқақ Ишкилде. Исқақ Ишкилде. Исқақ. Тұқыш. Бір кетемет. Сохранит. Ишкилде. Бір кетемет. А их тут значение добавить. Добавить. Мегаш ты. Мегаш ты. Районда білген кішілер ішілі, бек кеді ішілерді. Мен ұл яққа, бұл яққа барып салават салават сапқыз дейді. Салават сапқыз. Уақытты көліп сарыф етем. Салават сапқыз. Өткен ұшылайдың мен бүгін тағымдай. Суат Савхоз ұлтар тігіп. Қаматте ұрдары. Бұна шылай. Әр ауыл советін үшіліп сығырға керек. Бұдың республикалаға еге дейден ашу советін. Үңіштар, үйренегі құрағыз, үшілігенегіз. Емгетке болса, үйренгенегіз өзіге. Рахмет, рағыз келеге видео дәрістерді алдағыларын қоштар әдіе.